Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Rizal Nureddinata dengan NIM 2525091. Di sini saya akan mengerjakan tugas praktikum CNC, yaitu tugas absolut. Nah, di sini terdapat desain yang mana panjangnya itu 120 dan lebarnya 120. Nah, di sini itu kita masukkan G-code. Pertama itu G28. G28 yaitu untuk memindahkan ke titik 0 mesin. Setelah itu kita masukkan G54. G54 yaitu untuk memindahkan titik 0 mesin ke titik 0 benda kerja. Setelah itu kita masukkan G90. Nah, G90 yaitu perintah pengerjaan titik absolut. Setelah itu kita masukkan T1 ini M06. Setelah itu kita masukkan G97, S-nya 1000, M-nya 03, lagi 08, F-nya atau build rate-nya yaitu 0,2. Nah, selanjutnya kita masukkan G00 untuk gerakan tanpa penyayatan. Sini kita masukkan lagi X-nya 0, Y-nya 0, sorry, X 0, Z-nya yaitu 3. Setelah itu masukkan G0 lagi, X-nya 10, Y-nya 10, Z-nya 3. Nah, sini karena sudah mulai penyayatan, maka kita masukkan G01, X-nya 10, Y-nya 10, Z-nya minus 3. Oke, setelah itu sini ada jarak 30, maka masukkan lagi secara linear G01 lagi, X-nya yaitu 40, Y-nya 10, Z-nya itu minus 3. Selanjutnya di sini ada seperti kayak chamfer. Jadi kita masukkan G01 lagi, X-nya tetap 40, Y-nya itu 25 karena 10 ditambah dengan 15, Z-nya tetap min 3. Oke, itu masukkan lagi G01 lagi, X-nya yaitu 60 karena ditambah dengan jarak ini 20, yaitu Y-nya 10, Z-nya minus 3. Setelah itu ada gerakan pemakanan secara linear lagi ke G01, X-nya yaitu karena 60 ditambah dengan 30 jadi 90, Y-nya 10, Z-nya minus 3. Nah, selanjutnya yaitu sini ada filetan dengan radius 20 dan berlawanan, ini arahnya berlawanan arah jarum jam. Maka masukkan lagi kodenya yaitu G03, X-nya 110, Y-nya di sini Y-nya yaitu 30, Z-nya minus 3, dan R-nya yaitu 20. Nah, selanjutnya ada gerakan pemakanan secara linear lagi ke atas, yaitu berarti G01, X-nya yaitu 110, Y-nya 30 ditambah dengan 50, dengan jarak ini menjadi 80, Z-nya minus 3. Nah, di sini ada gerakan lagi, maka G01, X-nya yaitu
90 karena 110 dikurang dengan 20, Y-nya itu 80, tetap, dan Z-nya minus 3. Yaitu G01 lagi, karena ke sini, maka X-nya yaitu tetap 90, Y-nya ditambah 30, menjadi 110, Z-nya minus 3. Nah, selanjutnya ada gerakan pemakan secara linear ke kiri, berarti G01, X-nya 90 dikurang dengan 65, yaitu menjadi 25. Y-nya itu 110, Z-nya minus 3. Nah, di sini ada fillet, yang mana R-nya yaitu 15, dan arahnya itu searah dengan jarum jam. Maka kita masukkan G02, X-nya 10, Y-nya di sini 95, Z-nya minus 3, dan R-nya yaitu 15. Oke. Selanjutnya, di sini ada gerakan dan ada pemakan secara linear lagi ke bawah, maka G01, X-nya 10, Y-nya 10, Z-nya minus 3. Oke. Setelah itu, maka kita masukkan G00, karena sudah sampai sini, maka gerakan tanpa pemakanan, yaitu G00, X-nya 0, Y-nya 0, Z-nya 3, karena akan naik lagi. Nah, ini untuk menaikkan kembali mata pahat ke atas benda kerja. Selanjutnya, ini ada M05 dan M09, yang mana di sini fungsinya itu untuk mematikan mesin spindle dan pendingin. Setelah itu, yang terakhir itu yaitu M30, yang mana M30 itu memiliki fungsi untuk mengakhiri program. Oke, sekian penjelasan dari saya, kurang lebih mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.